Eṃṃan, eṃṃan. Bwe music ro wōnṃaan. Hallelujah. Jemaroñ ke jutak ippān doon im ñan jejjet awa kiiō. Jemaroñ ke jino kobrak tok jea kein ṃaan. Etal bwe jea kaṇe ḷọkōn. Ro rej itok wōt ren itok im kanooj jea kaṇe ḷọkōn. Hallelujah. Lo enañin men in ṃōṇōṇō ñe ro jemjem im jatū rej koba ippān doon. Hallelujah. Ekwe jen wōnṃaanḷọk im jino iien in ad wōj kōn jar. Irooj, kōmij itok iṃaan mejaṃ im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool bwe Anij Jemem ilañ, eñin ej raan eo kwaar karōke. Kwaar karōke bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ im kūtuweet eotam. Im kōmij itok Anij Jemem ilañ im kajjitōk kankan in Jetōb eo aṃ. Holy Spirit, come in power and come in might. Ij jar Anij Jemem ilañ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ijaje wōj aolepen rein renaaj kobatok im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo aṃ Anij Jemem ilañ, ij jar bwe kwōnaaj jino aṃ tōl ilo būrueir. Ij jar kōn ro im rej kobatok im rej aikuj kemour. Rein im rej pukot uwaak ñan mour kein aer, Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Breakthrough enaaj bōk jikin ilo jibboñōn in rainin. Irooj, aje wōj rikaki in jemem ioon ej kwaḷọk kōn naan eo aṃ. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj kapit kōrejeraṃ Anij Jemem ilañ ilowaan naaj katakin kōm jān naan kein aṃ Irooj, kakajoor e. Irooj, pād ippān rein otemjej renaaj kobatok im rein ilo online Anij Jemem ilañ. Aje wōj er Anij Jemem ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, aje wōj worship, aje wōj media, aje wōj aolepen rein renaaj bōk kuṇaer ilo ālikin raelepen rainin. Lord, have your way. Let your will be done. Thy kingdom come, O God. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs im armej ro an Anij ren ba ippān doon. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hey, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, hey, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ñe iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. Come on. Ṃae iien ke iar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino an okokta. Come on. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekāāl. Ke iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino an okokta. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekāāl. One more time, come on. Ke iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan Irooj, mour eo ear jino an okokta. Iar lo Jisōs, iar lo tok mour ekāāl. Come on. Inaaj al juon al ñan e im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo aō sang. Ij jab aikuj in pād wōt, iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. O inaaj al juon al ñan e im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo aō sang. Im ij jab aikuj in pād wōt, iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Ke iar pād ilo marok. Ke iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan aō Irooj. Come on, church. Mour eo ear jino an okokta. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekāāl. Jen kōn ṃaan. Inaaj al juon al ñan e im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo aō sang. Im ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan. Inaaj al, inaaj al juon al ñan e im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo aō sang. Im ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan. Come on, ke iar pād ilo marok. Ke iar pād ilo marok iar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke iar kūr ñan aō Irooj. Mour eo ear jino an okokta. Iar lo Jisōs, iar lo mour ekāāl. Inaaj al, inaaj al juon al ñan e. Come on, sing it out. Im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo aō sang. Ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, kōn ke ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan. Bar juon ippān doon, inaaj al. Inaaj al juon al ñan e im wūjtake kōn an kar deḷọñ ilo būruō ilo aō sang. Im ij jab aikuj in pād wōt, ak iaikuj in nōbar e, ijeḷā Jisōs kwōnaaj al ñan e. Come on, kabbokbok im ijo kwōj pād ie. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān mej. Come on, sing it out. Ejjeḷọk chain enaaj lukwōj eō im kiiō ña ij lo aō bar liberty. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān mej. One more time. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free. Come on. Bwe in free jān mej. Ejjeḷọk chain enaaj lukwōj eō im kiiō ña ij lo aō bar liberty. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free, bwe in free jān mej. Ña ij ilọk ñan lañ. Ña ij ilọk ñan lañ kōn ainikien anjọ. Ña ij ilọk ñan lañ kōn ainikien anjọ. Ña ij ilọk ñan lañ kōn ainikien anjọ. Inaaj al im hallelujah. Inaaj al im hallelujah. O, inaaj al im hallelujah. O, Jisōs ej lọmọọr eō. Jisōs. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free. Come on. Bwe in free jān mej. Ejjeḷọk chain enaaj lukwōj eō im kiiō ña ij lo. Aṃ bar liberty. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free sadness. Come on, on my way to heaven. I'm on my way to heaven. Shouting victory. Come on. On my way to heaven. Shouting victory. I'm on my way to heaven. I'm shouting victory. I'm singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. I'm singing glory, hallelujah. Oh, Jesus said, on my way. I'm on my way to heaven. Come on. Shouting victory. I'm on my way to heaven. Shouting victory. Oh, I'm on my way to heaven. Shouting victory. I'm singing glory, hallelujah. Singing glory, hallelujah. I'm singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah. Eñin aṃ kōṇaan, bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Come on, we'll sing it together. Kūr ñan etan, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj bwe ña ij anemkwōj, o ianemkwōj. Eñin aṃ kōṇaan, eñin aṃ kōṇaan, bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan e, o kūr ñan etan, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj bwe ña ij anemkwōj, o ianemkwōj. Come on, eṃōj ad anjọ. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ. Kwaar kotak ieḷọk jān lep eo, laḷ in ilikūk kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. Come on, jen ba aō ej lañlōñ. Aō ej lañlōñ. Eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan, bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan e, kūr ñan etan, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj bwe ña ij anemkwōj, o ianemkwōj. O eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ. Come on. Aō ej lañlōñ. Kwaar kotak ieḷọk jān lep eo, laḷ in ilikūk kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. Jen lōñ ñan ṃaan, jen ba ej kaanemkwōj eō. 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 Ej kaanemkwōj. Come on, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Come on. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ. Kwaar kotak ieḷọk jān lep eo, laḷ in ilikūk kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. Jen lōñ ñan ṃaan, jen ba ej kaanemkwōj eō. Come on. Ej kanemkwōj eō. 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 Come on, we sing it out. Ej kanemkwōj eō. Come on. Ej kanemkwōj eō. Ej kanemkwōj eō. Ej kanemkwōj eō. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō aṃ. Aō ej nañinmej, kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilukkuun kwe iṃaan, būruō aṃ. Aō ej nañinmej, aō ej nañinmej. Oh, aō ej nañinmej. Oh, aō ej nañinmej. Oh, Jesus, Jesus. Ej kanemkwōj eō. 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 Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō aṃ. Aō ej nañinmej, kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilukkuun kwe iṃaan, būruō aṃ. Aō ej nañinmej, aō ej nañinmej. Jesus. Jesus. Come on, speak to him this morning. Oh, we invite you, Holy Spirit. Have your way, have your way, have your way, have your way. Oh, we press in this morning, God. Jesus. Ij roñ ainikien anjọ ro ilañ. Rej al juon al ekōḷaḷro. Rej al ekkojarjar, ekkojarjar Lamb eo an Anij. Ij roñ ainikien anjọ ro ilañ. Rej al juon al ekōḷaḷro. Rej al ekkojarjar, ekkojarjar Lamb eo an Anij. Ij roñ ainikien. O ij roñ ainikien anjọ ro ilañ. Rej al juon al ekōḷaḷro. Rej al ekkojarjar, ekkojarjar Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon, aet ij roñ. O ij roñ ainikien anjọ ro ilañ. Rej al juon al ekōḷaḷro. Rej Kosar, kosar, sar, kosar jān Lamb eo an Anij. Jen lōñ in ṃaan jen ba kosar sar, come on. O, kosar sar. Kosar sar. Kosar sar, kosar sar. Lamb eo an Anij. Kosar sar. Kosar sar. Jesus. Kosar sar. Kosar sar. Kosar sar. Lamb eo an Anij. Eṃool, kosar sar. O, kosar sar. Jesus. Kosar sar. O, kosar sar. Kosar sar. Lamb eo an Anij. Eṃṃan ijin, kosar sar. Kosar sar. Jesus. Kosar sar. Kosar sar. Kosar sar. Lamb eo an Anij. Jen al kosar sar. Kosar sar. Kosar sar. Kosar sar. Kosar sar. Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon eṃṃan ijin, kosar sar. Kosar sar. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Kosar sar. Kosar sar. Kosar sar. Lamb eo an Anij. Kōn kautiej eok ña ij mour. Kōn kautiej eok ña ij mour, ij mour, kōn kautiej eok. Come on, armej ro an Anij, press in. Kōn kautiej eok ña ij mour. Kōn kautiej eok ña ij mour, ij mour, kōn kautiej eok. Ñan nōbar eok Irooj. Ñan nōbar eok ña ij mour. Ñan nōbar eok ij mour, ij mour, kōn nōbar eok. Jemān, ñan nōbar eok. Ñan nōbar eok ña ij mour. Ñan nōbar eok ij mour, ij mour, kōn nōbar eok. We lift our voices this morning. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Let the angelic voices cry. Whoa, whoa. Whoa, whoa. We sing to worship you, God. Oh, to worship you I live. To worship you I live, I live to worship you. Father, we worship you today. To worship you I live. To worship you I live, I live to worship you. Oh, to honor you. To honor you I live. To honor you I live, I live to honor you. We live to honor him. Oh, to honor you I live. To honor you I I live, I live to honor you. Let the angelic voices cry out this morning. Ooh, oh, oh. Come on. Whoa, whoa. Jesus. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Oh, we cry out to you, Lord. Ooh, oh, oh. Whoa, whoa. Come on, armej ro an Anij, kōnono ñan e. Ooh, oh, oh. Whoa, whoa. Come on, we lift our voices today. Whoa, whoa. Whoa, whoa. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. When we lift our voice. Whoa, oh, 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 oh. Come on, one more time. Let's let our hearts cry out. Whoa, whoa. Jesus. Ij lelōñ wōt ainikien nebar etal. Ij kotak peiṃ ñan eok raan otemjej. Itōm kobrak eō, Irooj Jisōs, en āindein lọñ ij kwaḷọk ñan eok nebar etal. Come on, ij lelōñ wōt. Ij lelōñ wōt ainikien nebar etal. Ij kotak peiṃ ñan eok raan otemjej. Itōm kobrak eō, Irooj Jisōs, en āindein lọñ ij kwaḷọk ñan eok nebar etal. Usen al in, hallelujah, oh, come on, jen lōñ ñan ṃaan. Leḷọk ñan Jisōs. Oh, kabuñ im Abuli im neba. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Come on, leḷọk ñan Jisōs. Usen Alin, hallelujah, oh, hallelujah, oh God. Abuli im neba eta. Aolep ro ilo online, come on. Jesus, leḷọk ñan Jisōs. Usen Alin, hallelujah, oh, hallelujah, oh God. Abuli im neba eta. Ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj aō kiiñ, ij pād iṃaan. Joḷọk jidik iien aṃ itok im kautiej e. Iien otemjej. Ijo kwōj pād ie. Come on. Kōjeraaṃṃan eok. Letok kajoor ilo ña, Jisōs kwōn letok kajoor ilo ña. O ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj aō kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōj kōjeraaṃṃan eok. Letok kajoor ilo ña, Jisōs kwōn letok kajoor ilo ña. O, raan otemjej kwōj kakajoor eō, o, bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk aō maroñ, ejjeḷọk aō kajoor, Jisōs kwōj jipepe eō, Jisōs kwōj jipepe eō. O, bwe eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷap eō bwe kōṃṃan ankilaaṃ. O, eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷap eō bwe kōṃṃan ankilaaṃ. Hallelujah. Eñe kwaar kobatok ilo raelepen rainin, kwōj aikuj kemour an Anij. Im elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er, wōnṃaantak. Rainin ej ñan kwe. Irooj ej pād ijin ñan an uññūr eok. Wōnṃaantak. Kwōj aikuj kemour. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Signs and kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij. Jisōs koṃṃool. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Come on, worship. Oh, you are my God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Kwe Anij, kwe Anij, kwaar kemour eō, kwe Irooj aō ri kemour. Letok aṃ innaan in kemour eō, kwe Irooj aō ri kemour. Letok aṃ naan in kōmour eō. Kwe Irooj. Come on, bar juon ippān doon. Kwe Anij. Jesus, bōktok kwaar kemour eō. Kemour eō ñan ri Kwe Irooj. Koṃṃool kōn ta eo kōṃṃane. Letok aṃ naan in kōmour eō. Oh, Jesus. Kwe Irooj. Ri kemour. Hallelujah. Ej kajjuḷọk wōj peiṃ ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ak ñe kwōkōṇaan kajjitōk ta kwōj kōṇaan jar kake, jouj naaj rally ippān doon im jar. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Ilo adwōj naaj koba ippān doon im jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Rikaki Tobor, itok im lead kōj jar kōn aolep men in aikuj. Come on. Jouj jar. Iṃaan mejaṃ Anij, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij kōn ta in kwōj kōṃṃane im ej bōk jikin Irooj Anij. Koṃṃool Irooj, kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij. Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj im raar kobatok Anij, left and right Anij. Kōmij jar Irooj bwe jabdewōt aikuj ko rej pād ilo būrueir, eḷaññe rej aikuj kemour, kwōn kōṃṃakūt nañinmej Anij. Ña ij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Anij, koṃṃool kōn rein rej barāinwōt tune ilo Facebook Anij im rej door aolep men kein aikuj kein aer Anij. Irooj, kōmij claim i jeraaṃṃan ioon family kein kajjojo. Irooj, koṃṃool Anij kōnke kwōj juon Anij in kōjeraaṃṃan. Kōmij claim i kōjeraaṃṃan Irooj ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt Anij. Hallelujah. Praise Jesus. Im aolep ren ba ippān doon, amen, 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 amen. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Im ṃokta jān aṃ jijet, ña ij jab ba kōj jenaaj itoitak im iọkiọkwe doon, jej kajjioñ in kōjparok aolep jān nañinmej, amen. Ak ñe kwōmaroñ ba wōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Ijellọkin in aṃ naaj kar continue kiki im enjoy ilo kein kiki ko aṃ, kwōmaroñ in pād ilo raelepen rainin. Im ej juon men in ṃōṇōṇō. Amen. Eo, jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Chapel, Marshallese, Springdale, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ej kab kein kajuon in aṃ pād ilo service kein. Ewōr ke juon? Jab mijak, jab jook, im jab āliklik bwe kōjeañ wōt ri-Ṃajeḷ. Amen. Ewōr ke juon? Ewōr ke ilo online? Likūt ilo comment eo aṃ bwe ña in juon, ej kab kein kajuon in aō kobatok im pād ilo service kein. Ekwe ij tōmak ejja kōjeañ wōt in, ñe kōj maroñ laṃōj kōn juon ainikien karuwainene aolep rein raar kobatok im pād ilo service in ilo raelepen rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki ro jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Betty, kōn an bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in ilo raelepen rainin. Aolep iien ña ij ba men in, ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar im kwōkōṇaan katōt eok ilo mour in Jetōb, ekwe juon in jikin. Eklejia in ej peḷḷọk ilo community in ñan kwe im family eo aṃ. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, kōm ṃōṇōṇō in jerbal ippaṃ im kōṃṃan bwe kwōn pojak ñan itok eo an Jisōs. Amen. Ekwe, ilo etan rikaki rein ad, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in ilo raelepen rainin. Jenaaj lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Early morning prayer jān raan in Ṃaṇḍe ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Ewōr weekly service ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Sign up ñan new membership class ilo Next Step table. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step table ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ikōṇaan bar lukkuun ka-clear kōjjeḷā kein ruo. Ñe kwōj kōṇaan involve ilo ministry kein im rej laajrak ijin, ekwe aō ñan tebōḷ ṇe ijin lik im sign up. Ñe kwōkōṇaan bōk kuṇaaṃ ilo kōmat ṃōñā, elōñ ministry in kōmat. Itok wōt im sign up ijeṇe. Im ḷōṃaro rein rej bōk eddoin kōmat renaaj tōl eok ḷọk ñan ijo me ejejjet bwe kwōn pād ie. Amen. Kwōkōṇaan security, ekwe, aō ñan tebōḷ ṇe ijin lik im sign up bwe kwōn maroñ in bōk kuṇaaṃ ippān security rein. Elōñ armej rej kajjitōk etke koṃij kōpeḷḷọk kōjām ñan ro rej bōk eddoin security. Ekwe un eo in ñan kōjparok lowaan ṃwiin kab naṃōjin ṃwiin. Im barāinwōt enaaj ejjeḷọk jorrāān in bōk jikin ilo ad wōj kobatok ilo kajjojo iien kein. Amen. Kwōkōṇaan bōk kuṇaaṃ ippān greeter, parking lot, aolepen ministry kein raar laajrak ijin. Ña ij encourage eok bwe kwōn ilọk ñan tebōḷ ṇe ijin lik im sign i etaṃ bwe kwōn maroñ in bōk kuṇaaṃ ilo aṃ kōṇaan serve. Ewōr jet ekōṇaan serve ñan Anij? Elōñ rekōṇaan ak kwōj mijak. Ekwe ña ij encourage eok bwe kwōn ilọk im sign up. Im rein rej bōk eddoin ministry kein rekōn naaj tōl eok ñan ijo me ejejjet bwe kwōn pād ie. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko. Ak jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jet epojak in ekkat. Ine eo kōjro tōmak Anij kake, ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Ke ej jutak aolepen eklejia kein an KC kōn ta in me kōjro ej kōṃṃane. Amen. Kwōmaroñ in jab itok ñan ijekein im lo ta kein rej bōk jikier, ak kwōj pād Arkansas im armej rej itok ñan lọmọọr. Men eo eṃṃan in. Kōnke ro nukuṃ kwaar jab tōmak kaker, ilo aṃ plant seed, armej ro nukuṃ rej itok ñan lọmọọr. Im ikōṇaan riiti tok ñan kōjro ilo bok in Korint, 2 Korint 9 jebta, ñan kakeememej kōjro etke jej leḷọk ak ekkat ine. 2 Korint 9 jebta. Ña ij riiti juon eoon ṇe lōñtata ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ilo raelepen rainin. 9, 6 eoon im 7 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk im riiti ilo aṃ kalimjek Baibōḷ eo aṃ. Ej ba, keememej men in, eo ej share ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Im eo ej share ine ko relōñ enaaj ita? Ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon. Innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo, aolep ren ba leḷọk. Innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōlimarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ñan kōmeḷeḷeiki ta in Baibōḷ ej ba ijin. Ej ba innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Ilo bar juon meḷeḷe, koṃiro ar kōrā eo ippaṃ ak ḷeo ippaṃ errā ilo amiro itok im leḷọk ak plant seed. Ebajeet, en jab waḷọk naan kein ruo, kōlimarok im kōṃakoko. Ejjeḷọk ri Kristian ilowaan ṃwiin. Amen. En jab waḷọk naan kein ruo, kōlimarok, ij leḷọk ilo kōlimarok, ij leḷọk ilo kōṃakoko. Ebajeet bwe Baibōḷ ej ba bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ta? Ṃōṇōṇō. Ilo aṃ ṃōṇōṇō in plant seed, armej ro nukuṃ rej itok ñan lọmọọr. Ña ij lukkuun bwilōñ kōn rein ṃōtta, eto aō kar jab lo er, ña ij lo aer ri Kristian rainin ilo extension kein ad. Ebajeet, jān ta in kōjro ej kōṃṃane. Amen. Ej ba innām kajjojo armej, wōn, kwe im ña, en leḷọk joñan eo kōjro ar pepe kake ilo būruōrro. Ebajjeet kōjro en jab luuji ta eo kōjro ej pojak in kōṃṃane rainin. Luuji ilo aṃ leḷọk ñan Anij, im luuji ta eo Anij ej pojak in lewōj ñan eok. Ebajjeet, kōnke ewōr bōro kein ruo ippeddo, kōlmarok im ṃakoko. Amen. 8 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ta aikuj ko ami, bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej. Wōn Anij in arro? Anij eo eobrak kōn jeraaṃṃan. Amen. Im juon in iien ilo arro itok im plant seed kōn ro nukud, ajri ro nejid, ak bōlen ilo finance eo aṃ. Amen. Kwō kōṇaan lo breakthrough ilo finance eo aṃ. Juon in iien ilo aṃ plant seed ak ekkat ine im tōmak Anij kōn victory ilo finance eo aṃ. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope, kajjitōk ippān ajri rein bwe ren letok envelope ilo raelepen rainin. Amen. Ejjañin juon ṃōttan 10 eo in. Ej daily seed eo ad in. Hallelujah. Ro ilo online, kwō jañin kar ekkat ine. Ekwe, juon in iien bwe kwōn plant seed. Nōṃba eo ej 808-201-1122. Leḷọk im tōmak kōn ro nukuṃ bwe renaaj itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Ikōṇaan bwe kwōn tōmak Anij kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. Ilo aṃ plant seed kōn ro nukuṃ, family eo aṃ, ilo raelepen rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn armej rein rej tiljek ilo aer itok im ekkat ine. Ine eo kōmij tōmak kake bwe juon raan armej renaaj itok ñan lọmọọr. Family kein aṃ, rein nukuṃ. Jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer im ioon family kein aer. Pād ippān aolep rein rej pojak in leḷọk, rein ilo online barāinwōt. Kōjeraaṃṃan kōm ilo raelepen rainin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, o Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jouj eḷapḷap, aṃ jouj eḷapḷap, aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Aṃ jouj eḷapḷap, ilibobo kōn bōtōktōkin. Aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Aṃ jouj Irooj, aṃ jouj eḷapḷap. Aṃ jouj eḷapḷap, Jisōs, aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Aṃ jouj Irooj, aṃ jouj eḷapḷap, ilibobo kōn bōtōktōkin. Aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jouj eḷapḷap, aṃ jouj eḷapḷap, Jisōs, aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Aṃ jouj Irooj, aṃ jouj eḷapḷap, ilibobo kōn bōtōktōkin. Aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joor tak ko jet. Ikōṇaan riiti tok jilu eoon ñan kōjeañ ilo raelepen rainin. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Ekwe ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Duteronomi 28 jebta, ña ij riit juon eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk. Leḷọk juon ṃōttan joñoul ejjab jeraaṃṃan wōt. Ak ej kwaḷọk ke kōjro ej pokake. Amen. Im ña ij riiti juon eoon laḷwaj ilo Duteronomi 28. Juon eoon laḷwaj ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul. Kab men in joortak ko jet. Juon eoon ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj aṃ Anij, im kanooj, aolep ren ba kanooj. Im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin. Innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ ko otemjej ioon laḷ. Ruo eoon. Koṃwin pokake Irooj ami Anij. Innām aolep, aolep ren ba aolep. Aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj aṃ. Amen. Ej ke naan in kalliṃur ñan kōjro? Ña tōmak ej juon naan in kalliṃur ñan kōjro. Ñe kwe im ña kōjro naaj pokake Anij im leḷọk juon ṃōttan joñoul, ej ba aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj aṃ. Ta ejjab juon men in ṃōṇōṇō ke? Ke kōjro ej pād im mour ilo laḷ in, kōjro ri jeraaṃṃan. Jilu eoon ej ba, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Wow. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Ia eo jikin arro kallib rainin? Jikin jerbal eo arro. Amen. Kwōj bwilōñ etke ej wanlōñḷọk wōṇāām? Kōnke kwōj juon eṃṃaan in pokake. Kwōj bwilōñ etke ri jerbal ro aṃ rej jino aer kautiej eok? Kōnke kwōj juon eṃṃaan im juon kōrā in pokake. Aolep ren ba pokake. Ñe kwōnaaj pokake, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Ak lale ṃōk ñe kōjro ban pokake. Aolep iien ña ij kwaḷọk men in. Ñe kōjro ban pokake, jen lale ṃōk ta tokjān ñe kōjro ban pokake. 15 eoon. Ej ba eḷaññe koṃij jab pokake Irooj ami Anij im jab tiljek ilo ami kōjparok kien im naan in keeañ kein otemjej ej jiroñ koṃ rainin, innām men kein otemjej rej ta? Renana. Renaaj waḷọk ñan koṃ. Kwōjjab kōṇaan bwe aolep men ko renana ren bōk jikier ilo finance eo aṃ. Amen. Kōnke kwōjjab pokake. Juon ṃōttan joñoul ejjab leḷọk wōt, ej pokake. Ej ijo an Anij ilo men in jeraaṃṃan eo aṃ. Eḷaññe koṃij jab pokake. Wow. Irooj ami Anij im jab tiljek ilo ami kōjparok kien im naan in keeañ otemjej ej jiroñ koṃ rainin. Ej ba innām men kein otemjej renana renaaj waḷọk ñan koṃ. Im raelepen rainin, jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Hallelujah. Kwōjeḷā elōñ iiō remootḷọk, ña iar ḷōmṇak juon ṃōttan joñoul ejjab ñan ña. Ak ke ij jino aō door juon ṃōttan joñoul jān jeraaṃṃan kein Anij ej kōjeraaṃṃan family. Ña ij lo an Anij kōjeraaṃṃan family. Ña ij lo an Anij kōjeraaṃṃan. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe eñin men eo ej jiroñ kōj rainin. Pokake. Pokake. Armej ro ṃōtta, ri Ṃajeḷ ro ṃōtta, bwe kwōn jeraaṃṃan ej pokake. Kiiō dein ej pokake. Jisōs koṃṃool. Jen jar. Irooj koṃṃool kōn aolep armej rein rej tiljek ilo juon ṃōttan joñoul. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer im ioon family kein aer. Armej rein rej tune in, rej pojak in leḷọk ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen and amen and amen. Jouj jen leḷọk. Kōṇaan lewōj aolepān aō. Men otemjej Irooj, kwōn kōjerbal eō ñan ankilaan. Ij kōṇaan lewōj būruō ñan kwe Irooj, ij kōṇaan lewōj aolepen aō Irooj, ānbwinnū im men otemjej Irooj, kwōn kōjerbal eō ñan ankilaan. O bwe ña in lewōj eō ilo mour eo aō, im ij jab jok ñe laḷ in enaaj lo būruō Irooj, ij lewōj eō, ij kōṇaan lewōj būruō ñan kwe Irooj, ij kōṇaan lewōj aolepen aō Irooj, ānbwinnū im men otemjej Irooj, kwōn kōjerbal eō ñan ankilaan. Jutak ijo kwōj pād ie. Ij kōṇaan lewōj būruō ñan kwe Irooj, ij kōṇaan lewōj aolepen aō Irooj, o ānbwinnū im men otemjej Irooj, kwōn kōjerbal eō ñan ankilaan. O bwe ña ij lewōj eō ilo men otemjej ilo mour eo aō, im ij jab jok ñe laḷ in enaaj lo būruō Irooj, ij lewōj eō. Hallelujah. Ilo ad naaj itok in roñjake naan eo an Anij ilo raelepen rainin, joḷọk aō bōd kōn kōrā in tikōn in epād ilo ṃwiin, ña ij jab lukkuun jeḷā kajjien. Ak juon iaan kōrā in tikōn ro adeañ jān Washington ej ṃōk, Spokane. Jej lukkuun jaje ke ewōr ad kōrā in tikōn ear itok ñan utaṃwe in. Ak jej maroñ ke leḷọk kile im kabbokbok im kautiej ilo an pād ippādeañ ijin. Ej juon alen joḷọk bōd. Ij jab lukkuun meḷeḷe im ij jab lukkuun jeḷā. Ak kaṃṃoolol Anij. Ilo etan aolep ri tōl rein ijin, im kōṇaan kile aolepen rein raar kobatok, family kein an. Amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Jon 14, 6 eoon. Ijoke jenaaj riiti naan in an Anij ilo raelepen rainin. Jon 14:6. Ña tōmak epād ilo screen in. 14 im 6 eoon. 14 jebta im 6 eoon, eṃōj ke aṃ lo, kwōn ba amen. Jouj maroñ ke wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Jisōs ear uwaake, Ña ij iaḷ eo, ṃool eo im mour eo. Ejjeḷọk eṇ ej ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn ña. Ejjab kōn wōn? Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Ilo am itok im roñjake naan in aṃ ekwōjarjar, ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom im ioon armej rein. Kapit karijeraṃ, Irooj Anij, ilo raelepen rainin. Aolep naan ko renaaj wōtlọk ren itok jān kwe Jetōb Kwōjarjar. Aṃ iien in Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt jān bōro ñan bōro armej rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kōmij kajjitōk kōn Jetōb eo aṃ bwe en tōl kōm ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein jān kiiō ñan jeṃḷọkin. Kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etaṃ koṃṃool wōt. Amen. and amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Thank you, music. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein rej bōk kuṇaer. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba Jisōs ej iaḷ eo. The title I brought to us today is Jesus is the way, ṃool eo, the truth, im mour eo, and the life. Aolep ro rej ettōr rainin, Those that are running today, kōn wa ko rekillep, or driving today in the semi trucks, rej itoitak jān jikin ñan jikin. They go from place to place. Rej ilọk jān jikin ko rekillep ñan jikin ko rekillep. They travel from the big places to the small places. Jān state ñan state. From state to state. Jān city ñan city. From city to city. Meñe ej bōk awa. Even though it takes hours. Meñe ej bōk mile im bar mile. Even though it takes miles upon miles. Im ewōr juon men rej kōjerbale rainin. But there's something that they use today. Eo im rej ṇa etan They name it GPS. A GPS. Amen. Ñan aer itoitak jān jikin ñan jikin. In order for them to go from place to place. Jekdọọn wōt toḷọkin. Doesn't matter the distance. Meñe ej bōk eḷap awa. Even though it takes many hours. Meñe ej bōk elōñ raan. Even though it takes many days. Meñe ej bōk iien. Even though it takes a long time. Ak ej bōkḷọk eok ñan ijo kwōj ilọk ñan e. But it takes you to your destination. Im ilo GPS in. In this GPS, ej kwaḷọk naan in. It shows this word. Never lost. It's never lost. Kwō jab maroñ in lọje ijo kwōj itok ñan e. You're never lost. You're never lost to the place of your destination. Ñan ukottok ñan kōjro rainin. Let me turn it to us today. Im ukottok ñan side eo an Anij. And turn it to the side of the Lord. Ewōr juon iaḷ. There is a way. Ej bōkḷọk kōjro. That takes us. Ñan mour indeeo. To eternal life. Kwōjeḷā ke ia? You know where? Ej ippān Jisōs. It's with Jesus. Amen. Ebajjeet ej ba ijin? Why? Because it says here, Ña ij iaḷ eo. I am the way, ṃool eo, and the truth, im mour eo, and the life. Kajjitōk eo in. The question here is, kwōj ke pād ilo iaḷ in? Are you in this way? Kwōj ke mour ilo iaḷ in? Are you living in this route? Jisōs ej ke pād ilo iaḷ eo aṃ? Is Jesus in your route? Jisōs make ear ba men in. Jesus himself said this. Ña ij ilọk. I am going im kōpooj ijo jikimi. To prepare a place for you. Amen. Ña ij ilọk. I am going im kōpooj ijo jikūṃ. To prepare your place. Etke jej encourage eok? Why do we encourage you? Bwe kwōn kate eok. To do your best. Etke ij encourage eok? Why do I encourage you? Bwe kwōn kate eok kōṃṃane ta eo Anij ej kūr eok bwe kwōn kōṃṃane. To do your best in what God has called you to do. Kōnke ewōr juon jikin. Because there is a place kōjro ej ilọk ñan e. That we are going to. Ebajjeet? Why? Jisōs ej ba ijin. Because Jesus says here, Ña ij iaḷ eo. I am the way, ṃool eo, and the truth, im mour eo, and the life. Jen lale ṃōk 6 eoon. Let's look at verse 6. Jen kallimjek text kein. Let's look at the text. Ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōjro? What the word of God is telling us. 6 eoon. Verse 6. Ej ba Jisōs ear uwaak er. Jesus answered, Ña ij iaḷ eo. I am the way, ṃool eo, and the truth, mour eo, and the life. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema. No one comes to the Father eḷaññe ejjab ña. Except through me. Meḷeḷein. Meaning, ewōr juon wōt iaḷ. There's only one way eo emaroñ in bōkḷọk kōjro that can take us ñan mour indeeo. To eternal life. Amen. Ewi? Where is it? Ej ilo aṃ itok. As you come im likūt Jisōs and place Jesus bwe en pād ilo mour eo aṃ. To be in your life. Naan in ej ñan aolep. The word is for everyone. Ebajjeet? Why? Ñe ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Because if Jesus is missing in your life, rainin, today, ej iien, it is time bwe kwōn accept Jisōs, to accept Jesus in your life. Jen anchor ijin im lale naan in Jisōs ej iaḷ eo. Let's anchor a little bit here and just look at the word Jesus is the way. Ñe Jisōs ej iaḷ eo. If Jesus is the way, kōjro eṃōj ke erro kōḷmānḷọkjeṇ? Have we ever pondered upon this im kōpooj kōjro and prepare ourselves bwe kōjro en maroñ in pād ilo iaḷ in? For us to be in this route? Kōjro en jab rōḷọk jān iaḷ in. Let's not go astray from this route. Ak kōjro en pād wōt ilo iaḷ in. But let's remain in this route. Amen. Kōjro ej ke pād ilo iaḷ in? Are we in this route? Jerbal 2 jebta. Acts chapter 2, im 12 eoon. Verse 12. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Let's see what it says here. Ej ba lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok etan ñan armej bwe jen maroñ bōk lọmọọr kōn e. Wow. Amen. Ejjeḷọk bar juon ilo laḷ in Anij ear letok etan. There is no other person that the Lord has given his name. Āt ko kwōj roñ rainin. The names that you hear today. Āt ko armej rej kōṃṃan etaer. The names that you hear people call upon themselves. Ak ewōr juon wōt āt. But there is only one way that we must know. It's Jesus. Amen. Lọmọọr ej itok jān e wōt. Salvation is found in no one else but him. Ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in. There is no other name in mankind eo Anij ear letok ñan kōj that the Lord has given us bwe jen maroñ in bōk lọmọọr. for us to take salvation. Kwōjeḷā ke ewi āt in? You know what's the name? Eo imaroñ ke ba ñan eok ilo raelepen rainin? Can I tell you this afternoon? Āt eo in ej Jesus. The name is Jesus. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Come on, give a clap offering. Meḷeḷein Jisōs ear itok. Meaning Jesus came bwe jen jeḷā iaḷ eo ejiṃwe. for us to know the right way. Im barāinwōt ej kwaḷọk ilo Timote, 1 Timote. It also shares in 1 Timothy 2 jebta. chapter 2, 5 eoon. verse 5. Jen lale ṃōtta in ej ba ijin. 5 eoon. Bwe juon Anij, im juon eo ej kobaik Anij, im armej ippān doon, im armej in ej Kraist Jisōs. For there is one God and one mediator between God and man, and that man is Jesus Christ. Amen. Meḷeḷein ewōr wōt juon āt. Meaning there's only one name eo Anij ear letok ñan kōjro that the Lord has given us bwe kōjro ḷoore to follow iaḷ in, this way, im ṃool in, and this truth, im mour in. and this life. Amen. Jon 3:16. John 3:16. Jen lale ṃōtta ej ba ijin. Let's see what it says here. Bwe joñan an Anij iọkwe laḷ. For God so loved the world. Ear letok Nejin eo emake wōt. He gave his only begotten Son. Ear letok Nejin eo emake wōt. He gave his only begotten Son. Bwe jabdewōt eo tōmak ilo e. And whomsoever believes in him en jab jako. shall not perish, ak en mour. but have everlasting life. Kajjitōk eo in ñan kōjro. The question here is for us. Wōn eo kwōj doore ilo mour eo aṃ? Who are you placing in your life? Amen. Men eo kein karuo. Secondly, ṃool eo. The truth. Ṃōj ke aṃ roñ kōn ṃool in? Have you heard about the truth? Epād ke ṃool in ilo būruōṃ? Is the truth in your heart? Kwōj ke mour kōn ṃool eo? Are you living by the truth? Jisōs ej iaḷ eo. Jesus is the way, ṃool eo. the truth, im mour eo. and life. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Epesōs 6 jebta. I want you to look at book of Ephesians, 14 eoon. chapter 6:14. Jen lale ṃōtta ej ba ijin. Let's see what it says here. Amen. 16. Ña ij wōnṃaanḷọk im riiti ilo aṃ lale Baibōḷ eo aṃ. 16 eoon ej ba, iuṃwin maroñ eo an, aolep ṃōttan ko rekajjo wāween ilo ānbwin rej kwōn ippān doon. Rej ita? Rej kwōn ippān doon. Im aolep ṃōkaj ko eṃōj karōki rej dāpij aolepen ānbwin eo ippān doon. Wōnṃaanḷọk wōt. Innām eḷaññe kajjojo ra kein rej jerbal ekkar ñan jerbal ko aer make, aolepen ānbwin eo enaaj eddek im kalōk e make. Kōn ta? Kōn iọkwe. Amen. Eñin ej ṃool eo. This is the truth. Wōnṃaanḷọk wōt. 4:16 says, "From him the whole body, joined, held together by every supporting ligaments, grows and builds itself up in love as each part does its work." So I tell you this and insist on it in the Lord, that you must no longer live as Gentiles to do futility of their thinking. Amen. Men eo kein kajilu. Thirdly, im āliktata, and lastly, mour eo. The life. Amen. Mour eo. The life. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Jenesis. Look with me at Genesis chapter 2, 7 eoon. verse 7. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijeṇe. Innām Irooj Anij ear bōk jidik ṃōttan bwidej clay jān laḷ im kōṃṃan juon eṃṃaan kake. Ear uk bọtin kōn kūtuon mour im ḷeo ear ta? Ear mour. It says, "Then the Lord God formed a man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being." Meḷeḷein. Meaning, Jisōs ej iaḷ eo, Jesus is the way, the truth, im mour eo. and the life. Amen. Jon 10:10. John 10:10. Jen lale ṃōttan ej ba ijeṇe. See what it says here. Ri kọọt ej itok in kọọt, ṃanṃan, kọkkure. Ak iar itok bwe ren maroñ in bōk mour, aet, mour eo epool emān. Kwōkōṇaan ke pād ilo mour in? Do you want to be in this life? Kwōkōṇaan ke pād ilo mour in epool emān? Do you want to be in this perfect life? Kwōkōṇaan ke jolōte mour indeeo? Do you want to inherit eternal life? Jisōs ej iaḷ eo. Jesus is the way. Amen. Jerbal 2 jebta im 14, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Acts 2:14, what's Jesus telling us? Hallelujah. Epād ke ilo screen eo? Jerbal 2 jebta, 4 jebta. Acts 4:14. Anij wōnṃaanḷọk im riiti 14 eoon. 12 eoon, joḷọk bōd. 12 eoon. Ej ba lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok etan ñan armej bwe jen maroñ in bōk lọmọọr kōn e. It says, "Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved." Amen. Lọmọọr ej itok jān e wōt. Salvation is found in only him. Ro kwōj roñ kake er. Those that you hear about. Im rej kwaḷọk naan in. And that shares this word. Ña Messiah eo. Oh, I am the Messiah. Ña iar itok bwe in continue. I came to continue. Ekwe imaroñ ke ba ñan eok raelepen rainin, ewōr wōt juon āt. There is only one name. Anij ear letok. Eo kōjro ej mour kake rainin. For us to live today. Wōn? Who? Ej Jisōs. Is Jesus. Amen. Ebajjeet ej ba ijin? Why? Because it says here, lọmọọr ej itok jān e wōt. Salvation is found in no one else but him. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? What's Jesus telling us today? Galetia 2 jebta 20 eoon. Galatians 2:20. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Let's see what it says here. Ej ba innām ejjab ña eo ij mour, ak Kraist eo ej mour ilo ña. Amen. Wōn eo ej mour ilo kwe? Who lives in you is Christ. Mour in ij mour kake kiiō, ij mour kōn tōmak ilo Nejin Anij eo ear iọkwe eō im ear letok mour eo an kōn eō. Says, "I have been crucified with Christ and no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me." Amen. Ejjeḷọk bar juon āt. There is no other name. Eo Anij ear letok etan. That the Lord gave his name. Bwe jen maroñ in bōk lọmọọr. For us to take salvation. Ak kōn āt eo etan Jisōs. But the name of Jesus. Jemaroñ in bōk lọmọọr rainin. We are able to be saved today. Kajjitōk eo in. The question is, Jisōs ej pād ke ilo būruōrro? Is Jesus in our hearts? Kōjro ej ke mour kōn Jisōs? Are we living with Jesus? Amen. Ñe kwō jañin, if you have not, ña ij encourage eok. I encourage you. Rainin ej iien. Today it is time. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Tomorrow may be too late. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? What's Jesus telling us? E wōt ej iaḷ eo. He is the only way. Mour eo. The life. Im ṃool eo. And the truth. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Give a clap offering to Jesus. Ia eo kwōkōṇaan ijjino ie? Where do you want to start with? Ilo 2022. In 2022. Wōn eo kwōkōṇaan doore bwe en ijjino ilo mour eo? Who do you want to place to start in your life? Ej Jisōs. It's Jesus. Amen. Ebajjeet John ej kwaḷọk ijin? Why? Because John speaks here Ej iaḷ eo. that he is the way, Ṃool eo. the truth, Im mour eo. and the life. Ejjab men in wōt. Not just this. Ak Jerbal ej bar kwaḷọk ilo bok in Jerbal. The book of Acts also said Lọmọọr ej itok jān e wōt. that only salvation comes from him. Amen. Ejjeḷọk bar juon āt ilo peḷaakin laḷ in Anij ear letok etan. There is no other name that the Lord has given mankind. Ak āt eo etan ej Jisōs. But the name of Jesus. Amen. Wōn eo kwōkōṇaan bwe en ijjino ilo mour eo aṃ ilo iiō in? Who do you want to start in your life this year? Ej Jisōs. It's Jesus. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Give a clap offering to Jesus. Jutak ijo kwōj pād ie. Stand on your feet. Amen. Ak imaroñ ke kajjitōk in, wōn eo kwōkōṇaan doore bwe en ijjino ilo mour eo aṃ ilo 2022? GPS rot eo kwōkōṇaan kōjerbal ilo iiō in? Ej GPS eo ilo Jisōs. Never lost. Signal ko an GPS kein remaroñ in lost. Ak signal eo ippān Jisōs ebar lost. Amen. Oh, Jesus. Come on, lelōñḷọk aenōṃ jān nōbar e. Jesus, ikōṇaan eñin. Boñ raelep jota kab likwōn boñ ikōṇaan āñinñin eok. Ikōṇaan āñinñin eok. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ippān doon. Jisōs, ikōṇaan āñinñin eok. Jibboñ raelep jota kab likwōn boñ ikōṇaan āñinñin eok. Ikōṇaan āñinñin eok. Ikōṇaan āñinñin eok. Etan Jisōs. Jisōs, ikōṇaan āñinñin eok. O, jibboñ raelep jota kab likwōn boñ ikōṇaan āñinñin eok. Bar juon ippān doon, ikōṇaan āñinñin eok. Ikōṇaan āñinñin eok. Ej pād ijin. Come on. Jisōs, ikōṇaan āñinñin eok. O, jibboñ raelep jota kab likwōn boñ ikōṇaan āñinñin eok. Jisōs. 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 Ikōṇaan āñinñin eok. Jisōs. O Jisōs. Jisōs. Eñin eo jej aikuji. Jisōs. Ikōṇaan āñinñin eok. O Jisōs. O Jisōs. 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 Ikōṇaan āñinñin eok. Come on, bar juon ippān doon, Jisōs. O Jisōs. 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 O, ikōṇaan āñinñin eok. Eṃṃan im kōrā ippān doon. Come on. Jisōs. Jisōs, come on. Jisōs. Ro ilo online, come on. Kūr ñan Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan āñinñin eok. O Jisōs. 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 Ikōṇaan āñinñin eok. Jisōs. O Jisōs. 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 Ikōṇaan āñinñin eok. Wōn eo kwōj aikuji rainin? Bōlen iiō eo ḷọk ear juon iiō in challenge eok. Iiō eo ḷọk ear juon iiō eo me emaroñ in bōktok ñan eok rainin ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane. Ak ñan door kajjitōk in, wōn eo kōṇaan doore bwe en jino ippaṃ ilo iiō in? Ña tōmak naan in kōjro ar roñjake ilo raelepen rainin ej ñan kōjwōj aolep. Bwe ñe kwōnaaj door Jisōs ilo mour eo aṃ, kwōnaaj lo breakthrough. Kwōnaaj lo rōḷọk. Ta eo eto aṃ lokjak kake? Ta eo eto aṃ lokjak kake ilo iiō eo ḷọk? Lọmọọr ej ñan kwe. Rainin ej ñan kwe. Ña Ña tōmak ej jab jide bwe kwōn kar roñjake. Ña tōmak ej jab jide bwe kwōn roñjake naan in an Jisōs ilo raelepen rainin. Ña ij iaḷ eo. Ña ij ṃool eo. Im ña ij mour eo. Kwōkōṇaan ke jolōte mour indeeo? Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo mour indeeo. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Kwōj kōpeḷḷọk iaḷ ñan kōm. Kwōj kōpeḷḷọk lọmọọr ñan kōm. Kwōj kōṃṃan bwe kōmin mour ippaṃ rainin. O Jisōs, koṃṃool. O Jisōs. Kwōj kōṇaan bōk lọmọọr. Wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Come on. Jisōs ej kōnono ñan eok. Jisōs, koṃṃool. O Jisōs, ikōṇaan āñin eok. Jisōs. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Kwōkōṇaan ke itok ñan Jisōs? Wōnṃaantak. Jisōs. Jisōs, koṃṃool. O Jisōs, ikōṇaan āñin eok. O Jisōs. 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 Wōnṃaantak. Come on, wōnṃaantak. Jisōs. Jisōs, koṃṃool. Ikōṇaan āñin eok. O Jisōs. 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 Ikōṇaan āñin eok. O Jisōs. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Jisōs. Hallelujah. Jisōs, ikōṇaan āñin eok. Ilo iien ko reppen, eñin ej āt eo jej aikuji. Ilo arro nañinmej, eñin ej āt eo. O Jisōs, koṃṃool. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ña tōmak Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Ña ikōṇaan bar joḷọk jidik iien. Ñe kwe in, wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Kwōkōṇaan itok ñan Irooj. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Wōnṃaantak. Bōk aṃ peran. Jab ḷōmṇak ta eo kwōj ḷōmṇak kake ilo turuṃ. Ilo iien eo kwōj ṃakūt, lọmọọr ej bōk jikin. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Elōñ ke ilo online? Likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan door Jisōs bwe en jino ilo mour eo aō ilo iiō in. Come on. Jisōs, koṃṃool. Ña ij kōttar eok, wōnṃaantak. Come on, ri Kristian ro, jar ijo kwōj pād ie. O Irooj, ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs, kwaḷọk bwe in erreo. O Irooj, kwōj loe kobban būruō, kwaḷọk bwe in erreo, Irooj. Kwaḷọk, kwaḷọk kōn ta eo raar. O Irooj, ij itok im pād iṃaan mejaṃ, o kwōn kwaḷọk bwe in erreo. Jisōs, koṃṃool. O Irooj, kwōj loe kobban būruō, kwaḷọk bwe in erreo, Irooj. Kwaḷọk, kwaḷọk kōn ta eo raar. Hallelujah. Revelation 3:20. Ña ikōṇaan riiti eoon in bwe kwōn register e ilo būruōṃ. 20 eoon ej ba roñjake. Come on, armej ro, roñjake. Ij jutak i mejān kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ. Im wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in ej ba eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake ainikiō im kōpeḷḷọk kōjām eo an, kōjām eo, inaaj deḷọñ ilo ṃweo iṃōn im ṃōñā ippān im enaaj ṃōñā ippa. Ilo iien eo kwōj kōpeḷḷọk būruōṃ ñan Jisōs bwe en deḷọñ, ej ba rainin enaaj itok ñan eok. Kaṃṃoolol Anij. Kwōmaroñ in roñjake message in ilo raelepen rainin. Naan in ej ñan kōj aolep. O Jisōs, ña ikōṇaan bwe kwōn aonōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien eo kwōnaaj jepḷaak. Kwōj aō Anij, kwōj aō ri lọmọọr. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, kōjeraaṃṃan armej rein ilo aer diwōj kab deḷọñ ilo aolepen iaḷ kein aer, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe jeraaṃṃan eo aṃ en wōtlọk im kalbubuuk kōm kiiō im iien ko rej itok. Rein raar tune in ilo raelepen rainin, Irooj Anij. Ña ij jar bwe naan in en seal ilo būruōm. Kōmin jeḷā ia eo kōm naaj ijjino ie, Irooj Anij. Ña ij lewōj armej rein, kōjeraaṃṃan er jān dik ñan rūtto. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Pād ippān aolep rein raar jar jar in. Irooj Anij, katōk juon seed ilo būrueer. Kōṃṃan bwe en eddek. Lewōj armej rein ṃōttam raar tune in. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Eklejia kein raar tune in, Irooj Anij. Ij jar bwe kōjeraaṃṃan eo aṃ en itok ioer im ioon family kein am. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen, amen. Koṃ lukkuun eṃṃool, aolep ro raar tune in. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in. Im aolep ro raar kobatok, jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein raar kobatok im pād ilo service in. Kabbokbok kaṇe ejjab an ri Kristian. Jen leḷọk bwijin kabbokbok āinwōt ri Kristian. Amen. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo rainin. Enaaj wōr juon meeting, kōjeañ maroñ bar pād jidik, eklejia in. Elōñ men ko kōjeañ aikuj in karoñ doon im bar kakememej doon. Wiik in ña iban pād, ak rikaki rein jet renaaj pād. Eṃōj, kōjeañ maroñ bar letok 5 minit, 10 minit. Aolep ri eklejia, jab meḷọkḷọk. Aolep ro raar pād ilo